Pertama, engkau mesti jadi teladan dalam perkataanmu. Sama-sama, teladan dalam perkataanmu. Kata-kata yang keluar dari mulut orang Kristen yang beriman, kata-kata itu mesti terukur, melewati proses berpikir yang baik, melewati proses beriman, baru bicara. Tuhan cipta manusia itu ada dua mata, berapa telinga? Berapa mulut? Satu. Ulang, berapa mata? Dua. Berapa telinga? Dua. Berapa mulut? Satu. Depe maksud banyak. Salah satunya adalah lihat dua kali, dengar dua kali, omong berapa kali? Satu. Lihat ulang-ulang, dengar ulang-ulang, omong berapa kali? Satu. Karena ada banyak orang tidak ada mata, tidak ada telinga, mar dia pe mulut tujuh. Tidak tahu apa-apa, tapi omong sombong macam dia paling tahu. Di Bitung ada yang nda tahu apa-apa, tapi bicara macam paling tahu semua, ada. Banyak di sini. Sapa pe suami jo angkat tangan. Apalagi tahun politik bagini, dia paling tahu samua. Ada. Tepuk tangan kasih dia dulu supaya dia rendah hati dulu. Lihat ulang-ulang, dengar ulang-ulang, baru omong berapa kali. Begitu. Karena itu, saya mau kasih tahu kita beberapa pesan tentang kerendahan hati dari mulut yang dipakai sebagai teladan. Satu, mulut orang Kristen tidak boleh tipu. Sama-sama, mulut orang Kristen tidak boleh. Tidak boleh. Di sini ada yang biasa tipu? Yang setiap kali dia omong, orang tahu pasti tipu. Ada? Ada? Dia kerja di Mitra Jaya Samudra. Jemaat. Sudah mati ini jemaat. Jemaat. Tipu boleh atau tidak? Tipu boleh atau tidak? Boleh atau tidak? Tapi untuk kebaikan, torang tipu sadiki boleh? Apa-apa saya lihat agak terganggu, ulang-ulang. Tidak. Tipu boleh atau tidak? Tidak. Boleh atau tidak? Tapi untuk kebaikan, torang tipu sadiki boleh? Tidak. Boleh? Tidak. Tidak boleh. Tidak ada tipu untuk kebaikan. Tipu itu tipu. Karena satu tipu melahirkan tipu baru. "Bapa, kenapa tidak ke gereja?" Perasaan pendeta tanya, dia bilang, "Saya sakit, Pendeta, saya sakit." Ini tipu ini. Ketemu dia pe istri, kita bilang, "Ibu, bilang papa ada sakit." Istri bilang, "Nda, ada bae-bae di rumah itu." Terus kita ketemu dia, kita bilang, "Bapa, ibu bilang bapa nda sakit." Terus dia bilang, "Sebenarnya saya sakit, tapi belum kasih tahu ibu." Di sini ada yang biasa begitu? Ada. Jujur, sapa pe suami angkat tangan supaya dia. Orang tipu itu biasa sombong itu. Sombong dia itu. Jemaat. Alkitab bilang, bapa dari segala penipu ialah Ib. Jadi pada waktu kita tipu, kita pe bapa nama? Di sini ada yang dia pe bapa nama Iblis? Jemaat. Ada satu kisah lama, ada satu kisah lama. Saudara mungkin kalau ikuti video-video saya, tapi ini kisah saya mau cerita ulang. Kita mau cerita begini. Ada satu anak kecil umur 1 tahun setengah, baru belajar bicara, baru belajar omong. Dia pe bapa kepala desa. Ini anak setiap kali mo kencing, dia minta tolong dia pe papa yang kasih kencing. Tapi papa kan kepala desa, pejabat ini. Dia pe papa ajar dia pe anak. "Ade, kalau ade mo kancing, ade kase tau bilang ade mo manyanyi." Itu jurus berhasil. Setiap kali ini anak mo kencing, dia datang, "Papa, papa, ade mo manyanyi." Dia pe bapa sengaja putar-putar, bawa ini anak keluar, kasih kencing, selesai masalah. Satu waktu, dia pe papa mama tugas ke Jakarta. Titip ini anak di dia pe om dorang di sebelah. Tenga malam ini anak mo kencing, dia kas bangun dia om. "Om, om, yo, ade mo manyanyi." Dia pe om karena da, om bilang, "Jangan, jangan, jangan, Nak. Ini so tenga malam, jangan, jangan." Ini anak so tidak bisa, dia bilang, "Om, ade mo menyanyi." "Eh, tidur, nanti opa di sebelah marah itu. Udah, tidur, tidur." Ini anak so tidak bisa tahan, dia bilang, "Om, ade so nda bisa. Ade harus menyanyi sudah." Dia punya om so kasihan, dia punya om, "Sudah, Nak. Kalau begitu, ade menyanyi pelan-pelan di om pung talinga, ya." Ini ana bangun, dia kancing di dia pung om pung talinga. Kita mau tanya, sapa yang salah? Sapa yang salah? Om atau bapa? Om atau bapa? Bapa atau om? Om atau bapa? Kenapa bapa yang salah? Makanya kalau benar katakan. Benar. Salah katakan. Ya katakan. Tidak katakan. Menyanyi katakan. Kencing katakan. Berani yang ko rubah sedikit kan, kasihan itu om pe telinga kan. Jadi yang suka tipu-tipu itu hanya satu kata sama-sama. Bertobatlah. Kalau tidak bertobat, minimal berobatlah. Orang tipu itu orang sakit itu dia. Musti berobat itu. Eh, pendeta, pendeta. Torang di Bitung ini nda tipu-tipu, hanya suka pake dua kata. Dua kata itu adalah sebenarnya dan tapi. Kenapa tidak ke gereja? Sebenarnya saya pigi. Tapi, kalau so tapi itu dia nda pigi. Kenapa nda terima pelayanan? Sebenarnya kita tarima. Tapi, kalau so tapi pasti tidak. Jadi sebentar pulang dari sini, ketemu orang yang mestinya datang ikut ini ibadah, tapi dia nda ikut, terus kita bilang, "Kenapa nda ikut KPI di sana?" Terus dia bilang, "Sudah, sudah, sudah, sudah. Saya sudah tahu yang kau punya maksud itu. Jangan." Di sini ada yang biasa ucap sebenarnya dan tapi? Ada? Ada. Ada duduk di sini? Pasti dia berurusan dengan pinjaman online itu dia. Kita so tahu itu kalau sebenarnya, tapi sebenarnya. Di sini ada urusan pinjol, petugas koperasi. Kasihan itu petugas hanya datang sebenarnya, tapi sebenarnya, tapi kasihan dia toh. Pendeta tahu, dia tahu. Satu, mulut orang Kristen tidak boleh tipu. Kedua, mulut orang Kristen tidak boleh maki. Tidak boleh ma. Di sini ada biasa maki-maki? Tunjuk dia, tunjuk dia yang biasa maki-maki. Tunjuk dia, suruh berhenti dia maki. Kasihan tukang bamaki-bamaki lagi tapi hidup. Waduh, ada di sini itu orang. Nama sapa dia itu? Nda boleh. Mau jadi teladan bagaimana? Dia nama Roy. Jemaat. Jemaat. Kita mau bilang pada jemaat semua begini. Maki ialah mengeluarkan barang-barang yang tidak perlu dikeluarkan. Barang ada diam-diam di situ, kita ngomong untuk apa? Kalau anak kecil dia maki tanpa kita setuju, kita masih bisa terima, kan dia belum mengerti, kan? Anak kecil ini, kalau dia habis mandi, dia pe papa mama pe tamu ada, biar nda pake apa-apa, dia bisa keluar jalan begini. Kan dia belum mengerti. Betul atau tidak? Betul kan? Tapi coba dia pe bapa, coba. Mandi abis, terus ibu-ibu ada latihan manyanyi, dia pe bapa kaluar begini. "Hai, bestie." Jadi masalah itu. Eh, jemaat. Yang suka maki-maki hanya satu kata sama-sama, bertobatlah. Kalau tidak bertobat, minimal berobatlah. Itu sakit berat itu. Ada yang pas maki, ada pendeta di situ. Pas dia maki, ada pendeta langsung sengaja puku dia pe bibir. Ampun, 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 ampun. Ini hanya di mulut, Pandeta, di hati nyanda bagitu. Omong kosong. Karena apa yang keluar dari mulutmu adalah gambaran dari, makanya perkataan orang Kristen itu mesti terukur. Mesti. Amin. Ketiga, mulut orang Kristen nda boleh membuli. Nda boleh olok-olok orang itu, nda boleh. Di sini ada yang biasa olok-olok orang? Apa yang nda ada di sini semua ada. Mulut orang Kristen nda boleh olok-olok orang. Tagal dia pe kawan kulit agak hitam sadiki, kawan datang bilang bagini, "Shalom." Tagal dia kulit hitam, terus yang biasa olok bilang begini, "Suara ada tapi orang di mana?" Ini mulai olok. Ini mulai olok ini. Di sini ada yang begitu? Ada dudu di sini? Tunjuk dia, tunjuk dia. Berhenti olok-olok orang. Kadang-kadang kita ini karena so talalu akrab berteman, rasa-rasanya olok itu jadi hal biasa-biasa. Rasa-rasanya itu biasa saja. Bahkan dia tunggu ada banyak orang, baru sangaja dia bikin-bikin orang. Kasihan itu, nda ada rendah hati itu. Amin ko? Jemaat. Ada yang tagal dia pe istri badan agak gode sadiki. Jangan katawa, kita hanya omong. Terus dia pe suami bilang bagini, "Sayang, Mami, yo, dari mana?" "Kita di sini dari tadi." "Bukan. Maksudnya ko dari jauh so kelihatan." Olok juga itu, kalimatnya bagus, tapi mengolok juga. Amin. Mulut ini jaga. Jangan suka olok-olok orang. Orang mo kuli hitam ka, mo rambu kariting ka, gigi ada atau nda ada ka, yang memang kita musti tarima dia to. Amin. Jemaat, kreativitas itu boleh-boleh saja, kreativitas boleh, tapi kreativitas itu harus terukur, jangan sampe kita omong sudah melewati batas. Contoh, ada satu mikrolet di Kupang, ada tertulis di pintu tempat driver naik itu. Tulisannya saya kira cukup kreatif. Dia tulis begini, "Kalau mau umur panjang, pura-puralah tuli." Jadi kita pikir, oh, mungkin supaya kalau ada tetangga omong, nda usah dengar lah. Tapi ternyata bukan itu yang dia maksud. Dia langsung tambah di bawah. "Kalau mau umur panjang, pura-puralah tuli, supaya kalau Tuhan pange, engkau tidak dengar, engkau jalan-jalan terus." Saya bilang, manusia macam begini Tuhan nda panggil ini. Dia pigi sendiri nanti. Minum cap tikus sampe pigi sendiri. Eh, jemaat. Di sini ada yang biasa mabo? Pesta mabo ada? Syukuran mabo ada? Wisuda? Jemaat. Sudah malas gereja lagi, tukang mabo lagi, dudu minum di situ, pendeta lewat. "Oi, ngoni bikin apa?" "Perjamuan, Pendeta." Itu kata perjamuan itu bukan untuk makang-makang puji di pinggir jalan. Itu refleksi paling tinggi pengorbanan Tuhan atas dosa-dosa kita. Bukan pake dudu di situ omong-omong sambarang bagitu. Di sini ada yang biasa bagitu? Ada? Ada dudu? Betul? Mo pake baju warna? Gawat. Eh, saudara-saudara, mulut ini musti jaga. Amin, ko? Sama-sama, satu, dua, tiga. Mulut musti jaga. Satu, dua, tiga. Mulut musti jaga. Kas tau kawan di sebelah, satu, dua, tiga. Mulut musti jaga. Mo tarbang samua ni kapal. Bikin status juga nda apa-apa, mulut musti jaga. Oke, pertama, jadilah teladan dalam dalam perkataan. Yang kedua, jadilah teladan dalam tingkah lakumu. Jadilah teladan dalam tingkah laku. Batu uji dari kata-kata adalah tindakan. Ada orang omong bagus sekali, tindakan sama yang dia omong belum tantu. Ada 100 orang bicara mantap, waktu diuji dengan tindakan, tetap 100 atau turun? Turun. Karena omong enak, gampang. Melakukannya susah. Omong rendah hati, gampang. Melakukan susah. Jemaat. Jemaat. Ada satu waktu orang kita begini, "Pendeta, khotbah yang baik itu yang bagaimana?" Saya bilang, "Engkau pe maksud apa? Tanya-tanya begitu maksud apa?" Terus dia bilang, "Khotbah yang baik itu tulis atau ndak tulis? Berapi-api atau berair-air?" Kita bilang, khotbah yang baik bukan soal tulis atau ndak tulis, bukan soal berapi-api yang berair-air. Khotbah yang baik ialah omong apa, buat itu. Jangan omong laeng, biking. Ada orang lebih parah malah, pikir laeng, omong laeng, bikin laeng, hasilnya kelainan. Di sini ada yang kelainan? Omong laeng, pikir laeng, bikin laeng ada? Karena itu, jemaat, jemaat. Pendeta Pus sudah, ada yang sarjana pertanian. Sarjana apa? Pertanian. Berarti dia so tahu ilmu pertanian. Tapi nda bisa tanam tomat. Padahal jalan ke mana-mana tulis Yandi Menobe S. Kalau pertanian, S apa? S.Pt. Oh, itu sudah, pokoknya itu. Ada yang sarjana peternakan, S. Nah, apa beda pertanian peternakan? Kong sama-sama. Sarjana peternakan, tapi nda bisa kas kaweng babi. Jadi batu uji dari kata-kata itu tindakan. Jemaat. Jemaat. Ini kita melayani di satu daerah di NTT. Alor namanya. Ada satu tampa di pasturi itu ada burung beo. Tau burung beo? Pernah lia burung beo? Lia sapa pe burung beo? Ini burung beo ini dia jinak sekali, talalu jinak. Jadi nda taru di sangkar. Torang dudu-dudu bagini, tu burung bisa datang jalan-jalan bagini. Karena ini di samping gereja, tata ibadah, liturgi GMIT itu selalu dimulai kalau bunyi lonceng tiga, teng, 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 kadim langsung bilang begini, "Pertolongan kita ialah di dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang memelihara kesetiaannya sampai selama-lamanya," dan seterusnya. Ini burung beo karena selalu ada di situ. Setiap kali bunyi lonceng gereja, kadang-kadang pendeta belum omong, dia langsung bilang, "Pertolongan kita ialah." Teng, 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 burung langsung, "Pertolongan kita ialah." Karena dia berulang beberapa kali, kemudian kita ambil kesimpulan. Ternyata kita ambil kesimpulan begini. Kalau hanya omong, burung beo juga bisa. Sama-sama, satu, dua, tiga. Kalau hanya omong, burung beo juga bisa. Kas tau kawan di sebelah, satu, dua, tiga. Kalau hanya omong, burung beo juga boleh bikin status. Kalau hanya omong, apa? Burung beo juga. Manusia lebih tinggi atau lebih rendah dari burung beo? Berarti kalau omong mesti burung beo. Lakukan. Jemaat. Orang nyanda tau karja, yang bisa karja omong sadiki. Yang pemalas kerja, nda biking apa-apa, itu yang omong banya sakali. Tapi nda kerja-kerja. Betul? Di Bitung ada? PT Sun? Ada juga? Omong banya, tidak bisa kerja. Tapi dia macam paling tahu semua. Tindakan itu menjadi bukti dari kata-kata. Kata-kata. Kalau kondisi aman bagini, beres. Saya mau tanya kita dulu, boleh jawab kuat-kuat. Kita tako setan atau setan tako kita? Kenapa suara macam hilang-hilang? Kita tako setan atau setan tako kita? Yakin? Aman? Amin? Awas setan dengar. Hei, kadang-kadang kita bilang setan tako kita, kenyataan membuktikan kita tako setan. Tapi omong kan gampang to? Gampang. Jemaat, kita biasa kasi contoh ini di mana-mana. Ini Pendeta Yandi bawa materi di banyak kota di Indonesia. Habis mereka bilang, "Pendeta, kita foto-foto dulu." "Eh, boleh, boleh." Pas torang mo foto bagini, ada yang lari dari sana bilang, "Jangan tiga orang, jangan tiga orang. Kalau foto tiga orang nanti yang foto yang mati." Bayangkan. Ada yang jago-jago, bom oto hebat sekali. Tabrak ayam, lewat. Tabrak tikus, lewat. Tabrak anjing, lewat. Tabrak kucing, lewat. Lewat atau rem? Bale atau jalan terus? Kenapa kalau ayam lewat, anjing lewat, sampe kucing stop? Tako. Tako. Kalau tangan kanan gatal artinya mau dapa doi. Mantap. Kalau tangan kanan gatal artinya dapa doi, orang Koreng itu pasti kaya raya. Kan itu bukan tangan kanan yang gatal, semua gatal habis itu. Memang kita ini bilang setan tako kita, tapi kenyataan nda begitu. Ada, kita lihat ada yang